Nih gue datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon lu terima dong dengan senang hati. Buset, itu mah. Eh, gua kecil-kecil 5 kali kawin. Eh, lu 5 kali kawin lu. Iya. Wen, 5 kali, Wen. Datang dia jawel. Adat, budaya, etika, sopan santun perlu, Bang. Gak penting itu mah. Eh, lu nyarot lagi. Lu diem aja lu mah, apa kata gua. Gua juga penyemprot. Eh, musuh kita ngomong. Bukan apa-apa gua mah. Bang, bubur sumsum dikunyah-kunyah. Assalamualaikum semuanya. Bang, bubur sumsum pakai daun salam. Waalaikumsalam. Ulangi berarti. Eh, nyautin lu. Mau kemana? Tapi lo kampung Arif, kudu permisi. Benar itu, Bang. Ada adabnya, Bang, yang namanya manusia. Betul, Bang. Kali lewat sini gua kudu permisi sama lo. Lah iya. Bang, petik matang si buah tomat ambil delima ke Keramat Jati. Nih gua datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon lu terima dong dengan senang hati. Buset, itu mah urusan gampang. Gampang soal hari Bang. Eh, Bang, gua mau nanya sama lu, Bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Tolak gua. Lo sama rombongan datang kemari, gua pengen tahu maksud dan tujuannya. Rombongan datang kemari, tapi sayang Winda udah ada punya, Bang. Udah ada yang punya. Eh, punya nih. Eh, gua kecil-kecil 5 kali kawin. Eh, lu 5 kali kawin lu. Iya. Wen, 5 kali, Wen. Dulu. Kayak gitu, Wen. Jagoan kamu sih nih. Lu hitam teman tau lu. Bapaknya ini kalau mandi dia pakai oli bekas ini. Eh, itu mah jangan ke gua lah. Lu tuh nggak saman lu. Lu bilang apa tadi, Pak? Udah ada yang punya, Bang. Yang Dinda udah ada yang punya. Iya. Eh, lu jangan ngomong gua belek lu, gua belek lu. Sabar, sabar, sabar. Bang, kalau kagak salah lu lewat jalan Kemayoran, hati-hati jalanan licin. Maksud lu? Daripada niat lu gak kesampean, lu pilih mati atau lu batalin. Batalin, Bang. Sama gue. Berarti suruh milih gua. Apa mau mati apa batalin gitu ya? Bang, makan roti jatuh ke tanah, aki-aki matikin kundur. Biar kata gua mau rombongan mati berkalang tanah setapak kaki, gua nggak bakal mundur. Kawan, abang mau maksa gitu ya. Ya, eh, dia potong kayak begini. Ya! Lu listrik taruh di sini bakal habis gua cabut. Gua pengen tahu nih temen Madura. Siapa? Tadi yang isi dicabut. Nakut-nakutin dia, kali kan dia takut. Jadi, oh serem-serem aja jadi jagoan. Buang dari sini, buang dari sini. Mana sih? Gua ambil sini. Lu si ayam lu. Hah? Kamu bodoh lu. Lah, Ini jagoan gua ini. Tapi jangan malu-malu ini. kamu salah, kamu. Eh, ini kenapa jadi begini sih? Ya malu-maluin gua lah ini. Jam royokan ini. Ini tuh kok bayar mahal-mahal ini ada lo. Jadi main cemongan begini. Ya ini mulai main begitu ya. Eh, lu mau nyari bang? Orang bisa. Lawan, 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 takut. Gua masalah berantem gua nggak takut, Bang. Makan bareng ya, Bang ya. Jangan nangis ya. Sawer ya. Sama dengan tenang. Iya, makasih. Sama-sama nggak nangis ya Bang ya. Kita dari sono pojok ujung hutan loh Bang ya. Aman sih. Banyak Bang ya. Orang berantem ada di sana, ada lagi nih. Ya. Atas bukit beli makanan sambil tiduran. Nih lu pilih yang kiri rumah sakit apa yang kanan kuburan. Dia makan teri. Nih, Makan teri campur jengkol. Enak. Sayur asem. Enak. Sambal sambal terasi. Bola pete. Lebaran mana? Ya itu gua makannya. Mantul, kenyang mah. Cuma baru nebuk bacok. Diem lu, diem lu. Ngomong apa nyengir deh. Oh, bangun, diem bae. Ini orang ini. Halo. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan. Kita. Bersatu. Kenapa lu? Iya. Tuh, tangan ada lihat nih. Ya. Curang mainnya di Nih, Nih, lu liatin silat gua. Awas, minggir, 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 minggir. Baru tahu. Bener dulu nih, malu-malu. Yang sehabis Ya, kita ngeliat ya. Jangan mulai. Sama-sama belum. Kaki gua kalau begini. Masih kawan lo. Udah bang. Wah, habisin. Gede banget nih. Bocah ini bang, bocah. Lah kuburan itu misi bocah. Oh, orang udah bulannya dia main malah pintu. Syaratnya udah lu penuhin semua bang. Kali masih ada lagi. Nyerah. Nyerah bang. Berarti ini mau main pindah boleh gue bawa pulang lagi. Boleh boleh silakan. Yang bener lo. Ya. Lahir batin. Lahir batin. Lo senang. Senang bang. Kalau begitu Bang Warsa udah nyaksiin, silakan Bang Warsa. Ini boleh kita bawa balik lagi. Ayo. Bener ini? Iya bang silakan. Berarti boleh nih? Boleh. Silakan. Lah.